Bugün sünnetini planladığımız bebeğimizin yeni başlayan öksürük, hapşırık ve burun akıntısı gibi durumları vardı ve bu nedenle sünnetini iptal ettik, erteledik. Bu gibi durumlarda vücut zaten bir üst solunum yolu enfeksiyonu tablosuyla mücadele ederken bir yandan da sünnetin iyileşme sürecini eklemek vücut için ekstra bir yük ve aynı zamanda önümüzdeki günlerde bir olası ateş durumunda hangi tabloya bağlı ateş oluştu? Antibiyotik verelim mi, vermeyelim mi gibi durumlar da karşımıza çıkabilir. Bu sebeplerden ötürü bu tarz durumlarda sünneti ertelemek daha güzel bir seçenek.